bloos jäajen an. Aules waut hee säd, daut wia aundasch aus waut see jelieet wieren. Un see wullen bie daut bliewen waut see jelieet wieren. Ekj well vondoag to disen Dach, waut wie Stelle Friedach nanen, ooda, ekj weet nich, aundre Nomes waut wie fa disen Dach haben, Karfreitag, opp Huachdietsch, Viernes Santo, opp Spaunisch un soo wieda. Oba daut moakt aula nich väl Senn, wan wie daut nich beseenen, waut doa hinja stonen deit, nich soo? Soo, ekj well vondoag von daut räden, daut wie doaraun denkjen wellen, daut Dinja nich bloos fa onjefäa passieren. Un daut wie uk nich aun Dinja denkjen, bloos fa onjefäa, daut es veleicht soo jewast, ooda daut kunn sennen soo jewast. Nu, wie weeten Dinja, waut gaunz jeneiw fausta aus Himmel un Ieed stonen. Un daut es daut Wuat von Gott. Un wie woaren eejentlich en jiede Bootschoft, waut wie äwa de Tiet hieren, waut wie läwen doonen, waut wie no de Kjoakjen foaren, wie hieren daut emma wada, daut sikj daut om Jesus haundlen deit. Von 2000 Joa trigj bat vondoag dän Dach es Jesus Christus jeprädicht worden. Opp veschiedenste Wäaj, veleicht eenje sea dietlich, aundre nich soo sea dietlich, oba Jesus, dee es jeprädicht worden un dee woat jeprädicht worden, bat hee wada fresch komen woat. Daut es een Dinkj bloos, waut doa woat passieren. Daut haundelt sikj om Jesus, daut hee to eene Tiet jebuaren wort un dan fa de gaunze Welt storf, om daut aule Menschen de Jeläajenheit kjrieen, seelich to woaren. Un daut es dise goode Norecht. Un daut saul uk emma soo bliewen, daut saul emma vom Nieen bekaunt jemoakt woaren. Daut Jesus 4000 Joa trigj, no däm waut hee de Welt muak, aus Mensch opp dise Ieed jebuaren wort, wia nich bloos daut daut soo deed, daut wia nich bloos fa onjefäa. Daut es nich bloos eene Jeschicht, waut wie ons utdenkjen ooda jehieet haben un nu vetalen un schlieslich kjrieen daut aul gaunz aundasch. No, daut es een Grunt, daut es een faustet Dinkj, waut doa passieet es. Wie läsen en 1. Mose, daut Jesus aum Aunfank Himmel un Ieed muak, soo aus Johnny ieescht aul säd. Un dan seenen wie oba uk en Johanes 1 Varsch 4, daut Jesus doabie wia un muak de Himmel un Ieed. Daut sajcht en Johanes soo aus dit. Aus aules aunfunk, wia daut Wuat, un daut Wuat wia bie Gott. Un waut Gott wia, wia daut Wuat. Hee wia aum Aunfank bie Gott. Derch am es aules jemoakt, un onen am es nuscht jemoakt, waut jemoakt es. En am wia Läwen, un daut Läwen wia daut Licht fa de Menschen. En dise vea Varsch, waut ekj krakjt läsen deed, ekj kaun doa seenen, doa licht eejentlich de gaunze Jeschicht von woo Jesus aunfunk aun en dise Welt to oabeiden, un uk vondoag de eensje Hopninj fa de Menschheit es, wiels hee es daut Licht fa de Menschen. Hee es nich waut dachet, ooda hee wiest no daut Licht han, no, hee es daut Licht. Johanes, dee wees no daut Licht han. Un wie Menschen vejäten eenjemol, daut jieda Dinkj opp dise Ieed to siene bestemde Tiet passieren deit. Nuscht passieet fa onjefäa. Gott säd to Abraham em Oolen Testament, daut siene Nokomen en een framdet Launt wudden Sklowen sennen. Dit wia een Verutsajen, wua ieescht Abraham rutjeroopt wort von ut een framdet, ut een gottlooset Volkj. Oba hee horcht no Gott siene Stemm, wiels Gott säd: "Du saust ut dien Vodaland ruttrakjen en een Launt, waut ekj die wiesen woa." Wie läsen en 1. Mose Kapitel 15, Varsch 13 un 14. Un dan säd de Har: "Opp veieescht woaren diene Nokomen Framde sennen en een Launt, waut nich äa es. Doa woaren see Sklowen sennen un see woaren schlajcht behaundelt woaren. Dit woat 400 Joa sennen. Ekj woa daut Launt, wua see deenen woaren, bestrofen, un dan woaren see ut daut Launt met väle wieetvolle Sachen rutkomen." Aus de Tiet ieescht doa wia. Wie seenen doa aul fuaz, daut Gott bestemt Tieden, waut doa wudden passieren. Abraham haud hia groots, eejentlich aun de selwje Räd, wua Gott to Abraham räden deed, doa rät Gott von waut hee woat am, woo hee am säajnen woat. Met eene groote Nokomenschoft, waut nich woat to talen gonen, soo väl Menschen woaren von ut siene Nokomen rutkomen, äwa de gaunze Welt. Oba dan sajcht hee, waut dit passieren woat. Oba doa woaren Joaren tweschen sennen, wua daut woat sea schlajcht gonen un woat sea schwoa sennen. Aus de Tiet dan ieescht doa wia, brocht Gott sien Volkj derch Moses un Aaron daut Launt Ägipten to bestrofen, soo daut daut Launt vebrukt wort. Gott sat de Tieden un nich wie Menschen. Wan wie met Gott siene Tieden metgonen, dan woat et goot utkomen. Waut ekj doamet meen, daut es, wan wie seenen, daut Gott aun Tieden saten deit, dan mott wie eemol sajen: "Gott, ekj go met die," un dan woat et han jet wäajen, wan ekj bie die sie, dan woat et goot utkomen, wan ekj uk nich krakjt weet, wua et han jeit. Aus daut Volkj Israel dan entlich Ägipten veloten kunn, no dise väle, väle Joaren, dan musten see oba noch ieescht en de Wiltnis utstoawen un eene niee Generation must oppwaussen. Un dan kunn daut Volkj entlich en daut Launt Kanaan, en daut veheetne Launt, wua Abraham ieescht bennen wia. Un fa ons wudd daut aula kjeen Senn moaken, wan Gott ons daut nich selfst dietlich moaken wudd. Wie läsen dan wada en 1. Mose 15, Varsch 16, wua Gott dit to Abraham sajcht: "No vea Generationen woaren see trigj hia hankomen. De Amorita, dee hia nu wonen, woaren ieescht de volle Mot met äare Sinden rieekjen, un daut meent voll moaken, ea ekj an strofen woa." Soo, hia wia daut Volkj Israel en Jefangenschoft jekomen en Ägipten. Soo lang aus Josef läwen deed, un Stootje wieda, dan jinkj daut noch sea goot, oba dan wort et sea schwoa un schwanda un schwanda. Un see worden doa aus Sklowen jebrukt. Un daut Volkj, daut must bestroft woaren, oba nich ea dee äare Sinden ieescht uk voll wieren. Un wua well ekj met dise Jeschicht han? Krakjt direkt no Jesus. Galata 4, Varsch 4 un 5. Oba aus de Tiet ieescht jekomen wia, schekjt Gott sienen Sän, jebuaren von eene Fru un unja daut Jesaz jestalt. Unja daut Jesaz jestalt. Hee sull dee loskjeepen, dee unja daut Jesaz wieren, daut Gott ons kunn aunnämen aus siene Kjinja. Ekj well mie dit to sajen. Gott bestemt, wanea ekj jebuaren woa, uk wanea ekj jestorwen woa. Oba dan doatweschen hab ekj miene Entscheidungen to moaken. Woo ekj en mien Läwen läwen well un woo ekj nom Stoawen hankomen woa. Daut mott ekj doonen. Hee haft aules jedonen aum Kjriez fa mie. Oba ekj mott mien Poat doonen. Un daut es soon kjlienet Poat. Un daut es een schwoara Poat. Johnny räd hia von, daut wia schwoa. Daut es schwoa. Daut auntonämen, nu mol rein ons omsonst een Jeschenkj nämen, waut wie niemols vedeent haben. Groots daut Jäajendeel. Wie hauden ons väl grootet, schlajchtet vedeent. Oba nu kjemt Jesus un sajcht: "Ekj moak junt een Jeschenkj reed, waut ekj junt jäwen well, un daut woat daut eewje Läwen sennen. Un daut jie aul Fräd kjennen haben en dise Welt, soo lang bat ekj junt ieescht oppnämen doo, un doa, daut jie doa woaren sennen, wua ekj sie." Aus Jesus jekjriezicht wort, wia daut krakjt de Tiet, wua de Menschen daut sullen to hoolen kjrieen. Jesus bruak de Waunt wajch, waut doa tweschen de Menschen un Gott jewast wia. Un daut wieren de Menschen, waut sikj von Gott wajchjedreit hauden, un nich Gott, waut sikj von de Menschen wajchjedreit hauden. De dusende Joaren, waut de Menschen hauden väl un de mieeschte onen Gott jeläft, daut wia de Menschen äare Schult. Un dee läwden onen Gott un jleewden, daut see Gott goanich bruckten. Dee dochten doa bloos nich aun, daut see nich een Odem holen kunnen onen Gott. Gott wia emma met de Menschen met. Hee säajend dee, wan dee daut nich vedeent hauden. Wan dee sindjen deeden, dan wia hee goot to an. Wan see doll wieren äwa Gott un eenen grooten Haus hauden äwa Gott, Gott wia leeftolich to an. Un wan jie sajen, dit es nich to vestonen, daut es okay. Daut kaun bloos soona doonen, waut doa een leeftolja Gott es un waut selfst Leew es. Vondoag, wie kjennen no Gott komen, onen daut wie ieescht Opfa un dusent aundre Dinja doonen motten. Paulus sajcht soogoa, de Juden, dee musten ieescht von daut Jesaz loosjemoakt woaren. Von daut Jesaz, waut Moses an jejäft haud, waut Gott derch Moses de Kjinja Israel jejäft haud. Dee musten doa ieescht mol loos un frie von. Dee hauden soo väl, waut dee musten doonen, daut dee eejentlich goanich kunnen aun Gott denkjen. Dee musten ieescht loosjekoft woaren, om daut see kunnen Gott siene Kjinja woaren. Hia en dise Kolonie worden von ons rom om de 2000 jewesse Jesazen von Menschen opp eemol nich mea velangt, uk nich jehoolen. De Menschen, waut dise jemoakte Jesazen wiedahoolen wullen, dee trocken wajch, wäajen dee kunnen daut hia nich mea soo hoolen, aus see daut wudden haben wullt. See trocken fuat no aundre Kolonien. Un dise Menschen hia en dise Kolonie, dee worden en dän Senn väl fria. Dee kunnen väl mea Dinja doonen un kjeena säd an, daut daut rajcht wia ooda orrajcht. Dee deeden daut bloos. Doa wia kjeena, waut an väasajen deed, waut dee sullen doonen. Un to mie säd eena een poa Wäakj trigj, daut hee dan, aus daut soo daut wia, derchenaunda jewast, Menschen trocken wajch, dise Menschen hia, dise Kolonie wisten nich soo rajcht, waut daut wudd jäwen, waut daut wudd brinjen un waut daut wudd doonen. Am wia Angst jeworden un hee haud soo jedocht, daut wudd aula wilt un drall woaren un daut wudd bloos sea, sea schlajcht gonen. Un hee sajcht, wan hee nu trigjdenkjen deit aun no dee Tiet, daut es fa am de gaunz baste Tiet jewast, wua hee mea aun de Bibel läsen deed, wäajen doa wieren een Stoot, wieren nich Kjoakjen, doa worden nich Bootschoften jebrocht aun de Kjoakjen. Menschen, dee fungen aun, no Gott sien Wuat to hungren. Dee fungen aun, sikj to bangen, daut doa wäa sull Gott sien Wuat prädjen. Un aun dee Tiet haud hee de Bibel jeläst, hee wia hungrich jeworden un hee haud een Velangen jekjräajen no Gott. Daut hee vondoag trigjkjikjt un sajcht, daut fa am es daut een Säajen jewast, daut daut mol een Stootje stell wort. Daut hee mol een Stoot nich must dit doonen un jant doonen un jant nokomen, daut hee kunn sikj selfst sennen. Un mol selfst seenen, wua hee stonen deed, äwahaupt werkjlich. Un de mieeschte Menschen dan en dee Kolonie, ekj weet nich, dee fungen sikj aula veloaren. Dee wisten goanich, woo daut met an stunt. Sest nich, aus dee kunnen een ladjet Hoat spieren. Un dee wisten nich, woo daut wudd jefelt woaren, waut doa wudd passieren. Un ekj kaun krakjt eejentlich daut selwje sajen. Nu daut ekj wist, daut doa mie kjeena nich mea veauntwuatlich hilt, feeld ekj selfst een Velangen, aum Jeistlichen wieda to komen. De Trubbel, dee wia bloos, ekj wist nich woo. Wie Menschen sent foaken nich soo eendoont, aus wie selfst jleewen doonen. Lot mie noch eemol sajen, wie Menschen sent foaken nich soo eendoont, aus wie selfst jleewen doonen. Wie sajen eenjemol sea leicht, wan wie vedrisslich sent, mie es daut krakjt eendoont, waut daut jeft. Weet jie waut, wie sent goanich soo eendoont. Wie haben waut von Gott jekjräajen aun ons, waut ons goanich lat soo eendoont woaren. Wie haben emma dit Velangen no waut Bätret, wan wie uk eenjemol nich krakjt weeten, waut daut es. Un dit wia waut mie äwa daut aundre Wajch, daut dan fa ons sea schwoa moaken deed. Un daut hilt soo lang aun, bat sikj dis jekjriezichta Jesus, daut waut wie vondoag fieren aun disen Dach, bat dee mie ieescht entlich funk. Nich aus een Jud, nich aus irjent waut aundret, oba aus een veloarna Sinda. Un hee rad mie. Un dan wist ekj, no waut ekj emma wia utjewast, waut mie jefält haud, wua mie no jehungat un no jedarscht haud. David, dee sajcht en een Psalm, soo aus een Ree en de Wiltnis no freschet Wota schrieen deit, soo schricht miene Seel, Har Gott, no die. Un daut deit sea, sea väle Menschen. Dee schrieen, wiels see fält waut, oba dee weeten nich, waut daut es. Äare Seel, dee schricht. De Profeeten em Oolen Testament profezeiden von Jesus sien Komen un waut dee doonen wudden, oba de mieeschte Menschen stalden sikj de Dinja oajch väa. Dee kunnen daut nich vestonen. Selfst de Profeeten, dee kunnen lang nich aules vestonen, waut see profezeien deeden. Wie läsen en Jeremia 31, Varsch 33. Jeremia, Kapitel 31, Varsch 33. Dän nieen Bunt, dän ekj met de Israeliten moaken woa, wan de Tiet ieescht kjemt, es disa. Dit es de Bunt, waut hee well fresch moaken. Un weet jie, dis Bunt, dee wia soo veschieden, horcht mol. Hee sajcht: Ekj woa mien Jesaz en an nenjäwen un an daut opp daut Hoat schriewen. Ekj woa äa Gott sennen un see woaren mien Volkj sennen. Ieescht hauden dise Menschen dän Nomen, daut see Gott sien Volkj wieren, oba nu, met Jesus sien Komen un Lieden un Stoawen, hauden see Gott sienen Wellen en äa Hoat nenjekjräajen. Nu wisten see entlich, waut see von Wieet aun sikj hauden. Gott siene Jesazen, siene Jeboten weeten un Gott sien Volkj heeten, es een groota Unjascheet met Gott sienen Wellen un Gott en ons Hoat perseenlich haben. Un Gott haft bestemde Tieden, om de veschiedenste Dinja to doonen. Un wan daut ieescht bat doa es, dan passieet daut. Un dan hieet sikj daut soo, daut es meist soo, well, wan Gott dit un daut nich well, dan woat daut nich passieren. Daut es eejentlich uk soo. Oba wie Menschen haben emma ons Dinkj, wie motten moaken, wie motten Entscheidungen moaken. Wan wie bloos wellen gaunz sitten un nuscht doonen un kjeen Velangen haben, un Gott saul de Dinja aula doonen, dan woat hee daut woamäajlich kjeenmol nich doonen. Wie haben eene Oppgow, met Gott mettogonen, met däm siene Tiet mettogonen. Maria kjrieech opp eemol de Norecht, daut see wudd een Sän haben. Wan see uk noch niemols met eenen Maun toop jewast wia en dän Senn. Dis een Enjel, dee kjeem wada to de bestemde, to de rajchte Tiet, no dise Mejal, wua see reed wia, dise groote un goode Norecht auntonämen. Daut passieed nich von onjefäa. Von ea de Welt jemoakt wia, dan wist Gott aul krakjt, waut hee doonen wudd un to woone Tiet hee daut doonen wudd. Dis Enjel, dee kjeem to de rajchte Tiet no dise Mejal, wua see reed wia, dise groote un goode Norecht auntonämen. Aus Jesus de Menschen fa äwa 3 Joa lieren deed, oajaden sikj de Huagepriesta un Schreftjelieede soo sea, daut see Jesus bloos opp eemol wullen doot moaken. Wiels hee räd bloos jäajen an. Aules, waut hee säd, daut wia aundasch aus waut see jelieet wieren. Un see wullen bie daut bliewen, waut see jelieet wieren, waut see jelieet hauden. Un waut see sikj selfst hauden dietlich jemoakt, waut doa rajcht wia. Un nu staupt Jesus doa mank un säd: "Dit es aundasch. Dit stemt nich, waut jie doonen. Jie sent nich mol oprechtich met junt selfst. Wan jie wudden mol opp iernst nodenkjen, dan wudd jie enwoaren, daut jie orrajcht sent." Oba dee wullen daut nich doonen. Un see dochten, daut wudd bäta sennen, wan eena fa aulem storf, aus daut daut aula em Bieta jinkj. Oba Jesus, dee kjeem met äare Henj rut. Wäajen waut? Wäajen Jesus siene Tiet, dee wia doa noch nich doa. Soogoa Jesus siene Breeda, dee kunnen am nich vedroagen. Un wan hee uk bloos mol wull een kjlien Stootje tus sennen bie an un met an, jleew ekj, een bät toop sennen, dan wieren siene Breeda wieren daut soo onmaklich. Un see wullen am fuatschekjen. Wie läsen en Johanes 7, Varsch 3 derch 6. Dan säden siene Breeda to am: "Moak die reed un go no Judäa, daut diene Jinja uk de Woakjen seenen, dee du deist." Kjikj hia, go wajch. Moak die aundrawäajes bekaunt. Un du kaust soo väl doonen un soo väl mea, wie sent je nuscht. Dan go un wies die. Un daut wia nich met eene goode Enstalunk, waut dise Breeda daut deeden. Dan wada sajen see: "Wäa well bekaunt woaren, blift met siene Woakjen nich em Jeheimen." Wiels daut wia eene haulwe Woarheit, oba see meenden daut schlajcht. Wan du soo waut deist, dan lot die von de Welt seenen. Un dan sajcht et hinjaraun, siene Breeda jleewden noch nich aun am. Un daut es ons Trubbel met ons, soo aus ons Menschen vondoag, krakjt soo. Soo lang aus wie nich werkjlich un von gaunzem Hoaten aun Jesus jleewen, waut hee jedonen haft, dan ha wie Twiewels. Dan es ons daut eejentlich jäajenaun, wan ons von Jesus jerät woat, besonda woo goot un woo sea Jesus ons leewen deit, daut kjenn wie bloos nich aunnämen. Wiels wie weeten, daut wie sent sindliche Menschen. Wie sent sindliche Menschen ver de Bekjierunk, wie sent sindliche Menschen no de Bekjierunk. Oba wie denkjen dan aundasch. Un dan wada sajcht et, dan jeft Jesus an dise Auntwuat. Wada, hia dit. Miene Tiet es noch nich jekomen. Oba june Tiet es emma, emma reed. Ekj jleew, wan Salomo to siene Tiet un siene Wieed wudd beschräwen haben, waut Jesus derchjinkj, dan wudd sikj veleicht een bät soo aus dit jehieet haben. Aus de Tiet ieescht doa wia, läd Jesus sien, soo aus Gott sent, to Sied un wort aus een Mensch jebuaren, krakjt soo aus irjent een aundra Mensch, bloos onen Sind. Aus de Tiet ieescht doa wia, wort hee beschnäden no daut Jesaz no. Weet jie, dee wull dee, waut unja däm Jesaz wieren, raden. Aus de Tiet ieescht doa wia, wort Jesus jedeept, roopt siene Jinja un hee funk siene Ministry aun. Aus de Tiet ieescht doa wia, jinkj Jesus em Goaden un kjamft doa, bat am ieescht de Blootdrepen äwa sien Jesecht rolden. Wie kjennen sajen, bat hia jistren soo owes, 2000 Joa trigj. Aus de Tiet ieescht doa wia, wort hee met twee Merda toop aum Kjriez jenoagelt, wua hee stoawen deed. Aus de Tiet ieescht doa wia, stunt Jesus vom Doot opp un bewiest doamet, daut kjeen Doot de Macht äwa am haud. Aus de Tiet ieescht doa wia, fua hee nom Himmel un sett nu bie Gott aun de rajchte Sied un bät fa ons. Wie hieeden ieescht de Soton, de Fient, dee vekloagt ons bie Gott. Met Läajes soogoa. Aules, waut wie jedonen haben, un dan noch mea. Jesus, dee sett bie Sied aun Gott siene rajchte Haunt. Un see bruckten sikj bloos toop kjikjen, stal ekj mie väa. Yes, Jesus, dee haft aules betolt. Jieda Sind betolt. Un de Fient kaun nich een Dinkj aunfangen. Un wan de Tiet ieescht woat hia sennen, woat hee een Enj moaken met dise Welt, soo aus wie dee nu kjanen doonen. Gott sei Dank. Wie brucken nich jleewen, daut dise Welt woat bäta woaren, soo aus dee nu rannen deit un von hia wieda. Doa woat ieescht motten waut aundret mank komen. Paulus säd to de Galata sea driest, daut see kjeene Uasoak hauden, ooda Entschuldjunk hauden, von de rajchte Lia wajch to gonen un wada trigj nom Jesaz to läwen. Dit es, wan wie ieescht jerat sent. Dan opp eemol, dan vejät wie von aul dise goode Dinja un dise goode Erfoarunk, soogoa de goode Jefeelen, waut Gott en ons nenjejäft haft. Dee veschwinjen opp eemol. Un wie jleewen, dee Dinja, waut ekj doa jleew, waut doa rajcht sent, ekj jleew, dee motten doch aundasch jedonen. Un daut, waut wie ieescht emol deeden, daut wia goanich soo schlemm, wie meenen je daut doch goot. Kjenn wie nich trigjgonen? Un Paulus sajcht, no, doot daut nich. Nich wada trigj no daut oole Jesaz to gonen. Hee sajcht en Galata Kapitel 3, Varsch 1. Galata Kapitel 3, Varsch 1 sajcht: Junt es Jesus Christus väajemolt worden, daut jie am hia aum Kjriez seenen kjennen. Dit es wundaboa, nä? Wan wie Gott sien Wuat läsen doonen, Gott sien Wuat horchen doonen, hieren doonen, dan sell wie een Bilt kjrieen, wua wie daut seenen kjennen, waut Jesus fa ons jedonen haft. Un dit es vondoag onse Rutfodrunk. De mieeschte von ons weeten aul soo väl, wie sent soo väl jelieet worden, daut wie nich brucken trigj en ons oolet Läwen nengonen. Oba wie Menschen kjennen uk sea stiekoppich sennen. Wie kjennen sea kluak woaren, waut eene Domheit es. Un Paulus sajcht: Got nich trigj no daut Oole. Daut es een Velust, daut halpt junt nuscht. Aus Jesus met de Menschen äwa sien Lieden un Stoawen räden deed, worden de Juden jäajen aun. Un besonda aus hee daut säd, de siene Wieed, un besonda aus hee säd, daut siene Wieed Jeist un Läwen wieren. Dan jinjen soogoa väle Jinja nich mea met am, dee jinjen trigj. Krakjt daut, wua Paulus lota ons vewoarnen deed. Dise Jinja, dee hauden een feinen Aunfank jemoakt. Dee hauden bloos de Woarheit jehieet von Jesus. Oba Jesus, dee säd, wäa hee wia. Hee wia daut Broot, daut Läwensbroot. Hee wia aul dit, waut sest kjeena sennen kunn. Un hee wull an toom Moot moaken. Un opp eemol worden daut too väl. Un see säden: Dit woat nich de Woarheit sennen. Dit es too väl, waut disa sajcht, waut hee aules es. Schauft nich. Un see jinjen trigj. Un see waundelden nich mea met Jesus. Oba vondoag fa ons, leewe Jeschwista, vondoag fa ons es de rajchte Tiet. Un dise Wieed von Jeist un Woarheit sell wie aunnämen. Jesus haft de Radunk fa jiedren Mensch foadich jemoakt. Krakjt endoont, woo goot hee es ooda woo schlajcht hee es ooda doatweschen. En 2. Korinta Kapitel 6, Varsch 2, sajcht daut soo dit: Horcht emol, de aunjenäme Tiet es nu. Dit es vondoag fa ons. De Tieden, waut doa jewast wieren, de bestemde Tieden, waut doa werkjlich, waut doa en Erfellunk jegonen sent, dee sent verbie, oba wie haben vondoag noch dän Nutzen doavon. Oba nu sajcht et to ons Menschen, vondoag es uk de Tiet fa ons. Woa wie vondoag en ons Hoat nenkjikjen, seenen, woo daut en ons Hoat es. Nu es et bie ons. Jesus haft sien Poat jedonen. Un hee woat daut äwaje noch doonen, wiels hee haft ons noch nich no Hus jebrocht. Oba wie jehieren to am. Hee sajcht, nu es et aun ons. Onse Tiet es vondoag. Paulus sajcht, horcht emol, de aunjenäme Tiet es nu, de Dach, junt to raden, es nu hia. Dit es, waut hee to de Menschen säd, aus hee aunfunk to prädjen, Paulus. Sajcht hee, nu, wiels jie aules weeten, waut doa passieet es, nu mott jie junt oppmoaken, jie motten doa uk waut to doonen. Jie motten, wan sest nich, dit aunnämen, waut doa jeworden es. Dis Dach kjemt 2000 Joa trigj un fa die es daut vondoag de Dach, die no Gott to dreien, wan du daut noch nich jedonen hast. Un fa ons, waut wie haben ons no Gott jedreit, es daut needich, noch flietja, noch dolla seenen Gott sienen Wajch to sieekjen un sienen Wellen to doonen. Daut Volkj Israel wia fa 40 Joa jäajen Gott en de Wiltnis un vesochten am. Un dit vesieekjen wie. Wie woaren de Dinja krakjt soo doonen aus ons to jankren. Gott kaun aun ons nuscht doonen. Soogoa see wieren von ut Ägipten rutjekomen en een Launt nenn, waut doa sea goot wia. Oba dan en Hebräa Kapitel 3, Varsch 15 läsen wie dit: Vondoag, wan jie siene Stemm hieren, dan vehoat june Hoaten nich, soo aus dan, aus see mie vesochten. Dit es waut de Israeliten deeden, daut Volkj Israel. See vesochten Gott met dit, daut see däm nich jleewden. Krakjt dan, woo väl Wunda hee deed. Un krakjt dan, woo sea hee strofen deed, doa en de Wiltnis. Daut dise Menschen ieescht musten stoawen, aul dee waut doa wieren soo onjehuarsom jewast. Wiels Menschen woaren bestroft, wan Menschen sikj jäajen Gott stalen. Soo, daut jratste, met waut wie ons jäajen Gott stalen kjennen, es ieeschtens de groote Radunk nich perseenlich aunnämen fa ons. Wie kjennen dee aunerkjanen soogoa. Wie kjennen soogoa sajen: Jo, ekj jleew daut Jesus, dee haft jeläden, dee es jestorwen, dee haft daut aula foadich jemoakt. Un oba ekj woa bloos noch wieda läwen. Weetst du, daut halpt ons nich. Dan es daut nich fa ons, dan es daut noch nich fa ons perseenlich jeworden. Soo, aules haft siene Tiet, oba dan sell wie uk met Gott siene Tiet metgonen. Daut meent, Gott sienen Wellen doonen. Von doa wieda. Ekj wensch mie, daut een jieda Mensch dise Radunk derch Jesus Christus aunnämen mucht, wiels daut noch vondoag es. Vondoag es de Tiet. Vondoag es de Dach von daut Heil, wua wie Jesus Christus noch aunnämen kjennen. Wiels hee woat nich noch eemol stoawen fa ons Menschen. Hee haft sien Poat jedonen, well wie nu ons Poat doonen. Well wie Gott danken. Ons Voda em Himmel, wie danken die, daut du die dit eenich woascht met dienen Sän toop. Daut hee wudd aus een Mensch jebuaren hia opp dise Ieed komen un de gaunze Menschheit wada trigj toop brinjen met die, Gott. Soo daut dis Väahang vom Tempel, daut dit tweirieten deed un daut Heiligtum, daut Aulaheilichste opjinkj von jieda Mensch perseenlich, daut dee doa kunn nengonen un Gott de Sachen, waut dee oppem Hoat hauden, perseenlich ver die to brinjen. Gott, doafäa dank wie die vondoag. Wie danken die, daut wie kjennen ons erinnern aun de Dinja, waut du jedonen hast. Un Herr, mucht wie dise Krauft, dise groote Krauft, waut die vom Doot oppwakjen deed, Herr Jesus. Mucht wie dise groote Krauft nu aun ons woanämen un dee brucken, jäajen de Diestanis to gonen. No ons to kjikjen, no onse Nobasch to kjikjen, no onse Kolonie to kjikjen un wieda. Soo daut wie woaren een Dach kjennen ver die komen un sajen: Ekj hab uk een Hoat kunt jewennen fa die. Dee haben uk kunt seelich woaren, wäajen daut dee aun die jleewen. Wie danken werkjlich fa disen Dach. Wie danken, waut du jedonen hast. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.